taithí ag fearr Laochra Loch Lao bheith I gComórtas Peile na Gaeltachta ach inis bei deis ag Mná bheal firste páirte a glacadh I gComórtas na mBan den chéidir. Well, is muintear corpaide is mé an seo an sa chalaiste. Bhí me sé ag an gComórtas an áirí le lucht an chalaiste hu me tuas le takeíocht do thuirt. So bhí muid an animas bheith chur fear an isteach an áirí agus faoi áirí hit an tónas agus bhí áirín well hu me tuas le blas an gComórtas a eil cabéirbí. So nuair hu me tuas tháinig muid ar an tháinig muid céco bún as a bhí an Gaeilge an san slú an jaithí thuas ó bhfuil firste agus dúirtmuid sin an cinniú a bhí deantagin go dtéarach cinnte go raibh muid a gol fear na mBan a chuirste an léana. I más na daoine nuair bhí muid an a rihin deir seachne sin, bhí daoine ag glóirtlinn ar céco Gaelach a bhí muid mar muintear cethir a bhí as an tuaisceart so mar sin de mar dúirt mé bhí sin an cinniú deanta fear na chuirste. So nuair tháinig muid a reis, bhí muid a gobar ar an fear na chuir le chéile ón pointe sin a ré. So inis tá muid omlan dagan réad an gComórtas. Tá mé sé me lean hosa ar an airn scuirm na chuilne le chuidé. Tá muid ag dúil leis an cóna bhaint, tholann muid deascailt a faoin gComórtas agus tholann muid nachfuil sé go deachar sin, so le chuidé tá muid bra clachdaí le sin bhfuil imríam den níomhpá cumáid, so tá mé sé bra clachdaí le cóna bhaint, so Sulgan bei sin an hannachar Laochra Loch Lao ar an lá. Well, yes, bhí me done ar a couple of cluthe dark mé ar a couple of cluthe le fecail an céidean a bhí a gceist agus bhí an céidean go maiith, but dearthaín haon tanneart am roií chundé agin tá muid muinínach go méo seanshaid agin in sa gComórtas seo, but ar náid dúirt na firse dúirt a lehéid fergal agus sin an áirí gur raibh seanshaid acu agus so mar sin siad muid go bhfuil seanshaid agin, but ar náid tá muid ag dúil go méo an bu agin. Tá chalín amháin an cetin na gé tá sí sé an fearn intrama, tá brunan í rathlaí bhí sí sé an fearn an áirí. Tá fórhór den áirn deanta suas den imráí níomhpá mar dúirs mé ribh. Bhí siad san ag imirt sa córn a léaran agus a córn olaú bualadh iad sa cléithe leachcheanais, but tá muid go maiid tá imráí an de taithí thar na blianta tá siad a rós